ka no umat ko pa niyo ko ko tumulong tanang ko rindu ko dayo ko taron ni daw yung ako ko ya haturan ka naman awat ako bagol an po ko hatun ni nya haturan ka na biyo ya haturan ka na po mo po palinto ko ya oh ko ba yung mga ko ya ko ito ko oh yung dala para na ako kanina naman agak menggodok tadi Dahil hindi ko tunalot an o di ka na dinuntong ang bibuhu an o di miahyo an hilit yung kagunin idan mo yung pumudaan na pumudaan na batan dan hinedo ya pati kamar umak bundaan o di ka na miahyo ang bibuhu o tahawat tuwa no banitin o di ka Ya ayos tuloy. Agak may request ng video Melina. Pinipian o tinulutan tinulutan mo di mabubuan o di mapat makahinari na mapat ang makahiyon o di kanhan na madalong yang pitilya di mga kaya pinide hinalupi inyang udanan o di kanhan na nakukan an o di kanhan na ay diniyay ang siimo ang pagkakangayan ganiyat tuwarit kung hiwawan na tumbareda manggop dan namin nan o di ka na di ay nanganhinang kumayat tadin namin yang iya dan iya pa may hinago puni hagom da hagom namin puni hinago mula tubiyong puni raya kanak na dumanya puni hagom da hagom di kabut ng maatan o kayo na maatan kayo puni wat na maatan o di ka na di uwi Adi membuat na malumitan ng otikan na ay na anongan padapdata di ay kung pagpunta padapdapuhan yung pangilinan yung tema anongan ay hinakramit yung unang tumarami kung melinang mititayan otikan na ay kung paparang kung kakahiwan to walit tugon ng tinupiakan yung mong giligid ang otikan yung bibubuan otikan na di ang kabunihan dia kahiyo ang bibubuan ni kinuhudan ya bukan yang kinuhudan dia bukan garang bukan mong garang palabe bukan mong palabe tumbinay mong palabe gumbundaan o dikan na ay bibubuan mi ahiyo itong balanan o dikan na ibay hukuman o diinguyuyan o dikin madangayan o dijin mi ahiyo mo adi mamapat ang makahiyo nga dalong iya ng piliya kaya pingomoda inawan di pari wabi ang manukit pa niyo mamapat ang makahiyo ang madalong iya o bitilya di lang kamaya pinigaya hinalukin ya mudah na upan ang dimiyayo mamapat ang makahiyo ang madalong iya anda niya hibigat kunduruan dapat kumbali dan menggabdanangan kumayan tadi namin niya ang nilang ilapahang sinago Puni hagom dah hagom adin namin ang punihiyop kang mula tubi ang punya daya karang kang nadan pada punigabi sama atan ho ya puni kayo dan atang kayo puni hakka dan maatan ho tikan hanna uy adi mamatmuan ang malugitan nan o tikan hanna na nongan ang padapdapuhan yung pangilinan yung tema nongan ay sinokron mit yung kanon tumadom kung milinan mite mo humlong amite o tikan hanna ipugohan o ditayan o di pupapada po kakahiwang pugo tikan hanna imbalik tugon ng tilupya kanil kong girigidi o tikan hanna ay pinitiyan pilutan pinulutang an o tikan hanna nalot ang ibubuha ang kahiwang kabunyan inumbiyan yabugan numbiyan mo nalotot yabugan mo nalotot ang kedol yabugan ang kedol binayok kedol ang telat ya bagilat ya kodiam dari do maniragawan ya baya kanodiatan yang mulia do ambot nan agudom bukan agudom bagaimana bukan lagi mayu gombondaan o tikan hanam yayu ang bibubuan tongan nalot ang kahiwang o tikan dari kabunyan kung paparap kung kakahiwan tuloy balin tugon ng tinupyakan yung kung giligid inulutan inulugitang o hitimbalan nan o tikan na ibayo kung mawali mamapat ang makayo ang madalong iyang mabubunang piliya dahil naman di payo bago yung manok
Mapat ang makahi ang madalong iyang biti di nong dong pinida hinalupe dulen anini tudulen matago iyang mudah nabukan andin niyayo. Mapat ang makahi ang madalong iyang mabubu andani hibigat kun hiwawan gatumbare dan magkaprenangan hikumaya tadin namin. Ang tiyadang liya pahang ya sinago kuni hagom dah hagom adin namin ang kuni higop dah mulala tubiyang. Kuni daya karak dah nadanuman ya kuni kayu dah maatan kayu igabut-gabut dah maatan ho kuni hatta maatan uwe hon adiman masbuana malubitan yang nak noman badak tapuhon ipong nani tema noman aye sinok doni bunong ni odi pong nani tema gumrong amit ibugo amit ay bat ang kayu ang bubuhong gumdaan o dekan hana ay di kayu ang bibubuan o tinunggawan ikabunian nun hudok ikabunian anhiyang puwala rakan ang puwala bungol ya buganin bungawan ya bungawan ya tukupon ya buganin tukupon pangayuan gamurangon buganin gamurangon ang gano'n ang yabugan, ang gano'n ang hindi man yabugan, ang taraw. Hordayan yabugan, hordayan di umamo, kumbundaan o tekaan, na dimibubu ang mitayo, anun hudok ikabunian. O kapung paparap kung kakahiwan to, imbalin tugon ng tinapiakan yung mong pinigit, pinulutan, pinulukitang. Kung di man mapat makahiwadalong iya linaman ng pagaya babi ang anutipan niya mapat makahiwadalong iya ang bitilya dinotong ay pinida hinalot bayan mulin na anito niya mo yun ang nabukan mapat ang makahiw ang madalong iya anda niya hibigat pindiwawan na tumbala ng manggutyan ang tiyadang niya pahang ya hinago kuni hagom dah hagom adin namin kana mo la tubiyak pinadakarak na nadanumanon hawon dia kuni gamit ang maatan ho kuni hatta maatan kayo na maatan kayo kon ari matmuwa na malugitan na nanongan tapadagdabuhon kung muli na nito manongan ay hinok damit tiniwunon tumodom ni kung naminamiti mo humrong amiti ipugo ami o tetayan o dibugo ang kahiwang kumpundaan o diyan na ay dibugo ang kahiwan o diyan nuto kabut niya ano ba ito nahigayam nung arago dimintaro arago dia buban dimintaro niya buban yung manana pinyuhan na lago dia pinyuhan na lago dia makakabto ali magayada inay mamaluah ano taga niyo kaliyagan an dekan ya anak yang kubut ibu mabakar lago dia bukan ibu mabakar lago tamu lago dia bukan tamu doya himanawi dia bukan himanawi ahad ya bukan mun ahad ya diri dia bukan itu agak dia bukan agak oh aku tua itu dekan dan paling ini bukan mana bukan mamalong hitungan arago dia bukan hitungan arago tumalat arago dia bukan tumalat arago punda tuan arago dia bukan punda tuan pada tuan pala bukan pala hantu ketualin o dekan na ay nuang na tilaw di nuang na ya obay di nuang na ya baka na ya tilaw di baka na ya o di manilig ng baka na duwag na ya tilaw di duwag na ya obay di nuwag na ya manilig di duwag na ya baka di nagago di diligaw managago di napalantu anagago di hagi nagago o ya makbot nagago dugo na rago dia namuunan ng dugo na rago o ay hapot o dekan ano di agan ng dugo na rago o ay nung namuunan din kaya pa na anong balibigan o ay hapot tuwa rin paat din pa anak mana kamulawan ay babanin na din na romahon o di ka pagdiri o di balik tugo na pinuklakan mo ini inurutan pang ansur
How to ali manukut ayo obanit obanan itu kinai obanan itu kamu di atau tuan aku akan menjadi matali babina meningkat dua mana pun hiwawan datung pare dan mengkop danangan kumaya dari namanya anti dang dia paham dari nagoya pun hahagom sakagom adin naminun adi mamat mua awati punya kayu sama atak kayu punya matang atak on adi mamat mua malugitan dan nanawan ampara pratuho dia kumeli unon itu marom oh di pungeli namite mahumlong amite ipugo ami o tetayan o tiagno wanit papara pakahiwan to yung paling tugon at pinukyakan yung mungkiligit inulutan ang inulutang antog Nalakaro siya rin. sige we ngayon na ba ito okay ewan na Okay. marat na watay diwigan at kaya bukan diwigan ihap na bukan ihap kalokot ya bukan kalokot na tungan na bukan makatong ya bukan makatong maan ya bukan maan Hinggaut at daya bukan hinggaut at daya ay mamaya ay mungkohama bukan mungkohama mamaya bukan mamaya mamakanga na bukan mamakanga na manuyong ay bukan manuyong ay bukan manungulog ya bukan manungulog mamudaya bukan mamudaya mangop na dia bukan mangop na dia mangulto niya bukan mangulto niya magtira bukan magtira manapat ya bukan manapat hindi hadya bukan muli hadya munton na dia bukan munton at manulit na dia bukan manulit na abot tun o di manguwang ay bukan manguwang mga dagat dia bukan mga dagat mga hilot mamuli po dia bukan mamuli oh ya abot to ali tun all at daya ali tadi itu ang nawanitun o di imbalin tugunan o di mungkin gini ang pinipilian inulutan inulutang antog oh tahaw to ali tun hiwawan itu barang nang umaya iba bangga naman umaya tadi nang nanti ada media paham na go oh ya puni gagabot ya maatan holo puni kayu da maatan kayu puni hata na maatan uwe on adi mamat mua na malugitan na naknongan o tahaw to ali pada dapu ni pungli na ni tema nongan ayu inok dot bitin yugunon hitumodon minam pungli na mite makanong amite ipugo ami o titayan o dipat ang kayu o dibubu on gomdaan o di kana di ay may kayo ang bubu ang moran an o di kana nawadaya may abot tun na ibagor hipangulunan imbak-bakan hulo ya lagu ya tungabon ya patiway di ba na o patiway ay si olok ano bang oh ya hantuat tuwari tunod araka ya dalu tubi-tubi mahagit adugong oh ya hantun o di muthakon at o di bulok oh ya tuarin oh dinanaw an hidaw adlagu di bukan hidaw adlagu di dawihanan kita dona hingo kan kita dona ya bali to kan bukan bali to kinit dia dan nak pinuk tinggi gombon daan nang ibagol hitamo di warlagu di mamoran anu wada tawa age man na bakit kuku na ko roman tawa na minta oh dekan na pumpapara pumpakahiyon tinitiyak tinitiyak inulutan inulugitong antog o madimapan tayo madalong yan pagi ako ya masitipan mapat makahi madalong yan bitilya dinodong ay pinida hinalong kuniwawan to anya mudah nanampukan mapat makahi madalong yan dan iya ibigat kun hiwawan datung pare na manggap nangan kumayat tadin namin yan tiada niya paham na sinago kuniha gomda kagom din namin kunihigop dah mulala tubi yang ay kunidaya karak na minsan oh ya hantuat tuwari kunigabot ka na maatan horok kunya kayo na maatan kayo kunihanta maatan uwe
Adi mamat mua na malugitan na nongan anhay padap-dapu di pumalinan yo. O tema nongan ayo. Dinoktor mit hiniun. Kung nilinam ni ketayan o dumohong ng kung pan ang kaho kung pakarap kung kakaliyo. Kapag kung o tingbalin kung tiyakan. Kung gilibig hinutan ayo itong antulan o bakal ni pangulang kumalian wala agulyan ni orang anwat kaya. Nabatin halo ka mabakit ikaot na din ikahiw ang paot di mibubo ang mabakit ikabunian ang higigitaw ni magatin higigitaw ni kipangalayo taburo kita putak dia umaya ang darawat dumuhag ya inangoya hinayapan abutun o dikaan na inagaw na wadan adaman adan balulan inadangat tapunilong talamaro tabulalong tabulinitan yudun adin patit tumagang kabunwangan talamar ikunatulan gumbon daan mabakin ikabunyang mabakin wadaya tao di agnawan ni imbalin tugon na o di kinupiakan ginigid hipinipian inutan itong antubulan o muadi mamapan makain madalong iyan alin naman ng pagayawa kuya manapin manin para makain madalong iyan kuya dinong natin hindi hinalupin o yahay inyamu yun na bukan ang dumiyahin mapan makain madalong iyan ada niya hibulan kun siwawan tatumbali dan manggap dan naman kumayat tadi namini ampiya ng iya pahangay hinago kuni hagom dah hago madin namin ang kuni higup dah mula subi ang kuni dah karang rasa adi mamat muana malugitan na nongan ang haot tua di parang tapuhon yung pumili na yung tema nongan ay sinok dumi o dihinto mo dumi pumili na may tema haot di kana di parang pembubuh kebundaan o tekan na ay mabakit ikabun yan hibabakin wadah agam di pinangin kubom di pinangin o tingay na iya tadi tuanan ano kaya kan peste tayo po na kami kaya kainin na ayun doon Bagal na yung agunin buti dia saya benak buti dia bagal na napatan dayan bingutun o dikan hanan amalo higubang o dalurong arungit na darupan man ikalo dialibok abang halong muntik palalok bukan anang ay atik arinday bigita ba't inda kayo yatawan adwang bong o yatawan na buliwan bagal na pa ano na pa Pagkatapos po yung iwarin, napangat na yung buwan. Oh. Ano? Masuwa at tudan eh, dang ano? Ano? Oh, handi. Oh. Ano? Oh, dang ano? Mana eh? Tanda pangalan tidak di? 4 bulan ya. Tanda na tunan itu maninawat si ibu mulu-mulu mupot ondan na tadan orang mo pusaloman imbo bali o okay. Tanda na tunan itu kubano-banohan. Ay iba kami ano ni contributor niyo ipasahin taon na mismo kumi.
Kanu omag ya dia hida ibaga. Ibaga mat anhae. Oh ibaga kan ada ni nungay pen dia mat tu tay di berbudung si algo. O te tanda anak tu ada bagi aku manu nang butong ko ya wano ko ya ulo ko te waktu man tamag o kaya muna. Dan usal bon inam ya otiah dia ya abu. Tendek ni pamagi ulay o hay Paris. Agay man inilah teton ada tumahan ang hina. Wala po yung wagi na mo nun ada dait. May, tiwahan ako ng, tuwahan namin ng usal lungkot mo ko rin ni. Oh, ya ako kali halala ide ta do ta hay Paris. Ulay on hay Paris indala yo tagang hatuwa ani amang ta ko di mambong. Tende atau ya tenda not dia na iri minan aku yung halo. Ada ni contribute. Atau manian ano bosyon no kontes ya hari ni kumbag insap sapa yun na ina hibo breve ipugaw. Oh, indah itu mana mudah boleh tu waktu man diwakil bo. Oh, ay oti dari himbatangan mo hay mahadum. Oh. Oh, sige. Iya, tinanaw. Kinaihan ako panay yung mga 50% taon. Dayon di buhat tunod ditan tayaban at nabuliyuhan at tayaban at ibalubal at tayaban at yagli at tayaban luyuhan at banila at awan gumawang aliyahin at tutuluhan iwa at ilumong pagkahan at tundugi bakit ibang pagkami at araw dikan dayon di buhat tunod ditan na ay sukolot at nakitang inayahan tayaban at nakabanayan at tayaban at numatan oh ya hantun oh depan hanna yangan at ikai sinaya tabon at barangki at tabon at ihangkaya biyo binugon at bulu ibagulang at umamal at pinugo at adaman hidok galap hibulan ya baniyat pinalahan ya langkap at ibang kulangutan at giwan na uwil bersukian berlunod at nalimitan ya tilisitayang ay duyot halon oh ya hantun katuwid partuk hinaya tuga at inugat ada yang aduh pungai pintu katun hayang ide met hinaya koti per goyangan ubanan lakbaun aduh pir bakara kamhan pungai barbarong aduh ketaban hitoba etaban hantu bon o depan hana ai kawan hayatan hinaya lalu oh ya hantu betuari ocekan hana ai taban ikit taban oh cekan hana taban hawangan hinaya hantu betuari ocekan hana ai macam adau yang mati dong taban oh diiti taban yang taban at imugal hinaya taban nagtuwari ipimuli at taban ipunguod ipumugon hinaya taban nagtuwari imayapin taban alala oh yahan tuwari o di taban at pagayapin oh yahan tuwod yakindot hibuhan oh yahan taban ipungugon hinaya kuliwan at inapin
Minum ng baliw dia dabis gawang hinahan o di kana di ay tuan bakulon hinay tabon itu ako kawan tabon akabangan tabon atul tabon Bundaan o di kana nabi biyomin o di kana baton di kana di naman uli puwan uli ni wanun Kami ignom ay o di kanan na imbalik tunan o di kanan na ay timpya kadamong gidi-gidi inutan inulutang ang tulan an o di kanan muhaw tuwari o di kanan adi mabumunang itiya dahil sobo dahil na pari wabuya manupin maniyo Pagpipilihan ito at pinigyan sa lupa. O lahat tuwa o dikan na adinya mula ng pagpapansin niya yung mabuduan dan niya bibigat. O yahaw tuwali pumanol ay tumiliyo ay tumuli ay huwagoy o dikan na Gulang na kami ito yung pinigyan Pinago na ba bayon ipangpangulo ay nagbabi na labang di ko ba nakakahinan dahil sinunugan ang wali itong anang matago ng tawa ng pe maipaan hinang baboy na inugmog Uway og ganyo anan mo at iugrapan o kaya inulugit ang ampun o di ko kaya pa di ko kumbayaran ignok ayun pahintugon di mo hirigit bibiyomin o dikan nanuliniwan naman o ritong ikubok bibiyomi ko nung pundangal anong pato adun to karalo kayang bong ampok at nabahugang pumamali yung papa di tinore na kaya bong ayat tawad ko pagkisima Guri wawa hido kapira pul at panawal bertayapan at karawin ng ilangan kabunayan ako iya kadayan ng mga tumbay itong bigot Kakuwal hinawalan tabi alamed iwo hinayat taabon hibat tumbinong lea yang ay dinimbanit taabon na dinimbanit dan iwan itimbanit taabon Tabon yung pulis hinayat tabon ni awan ini tabon di patilang at tabon alwan naon at tabon alwagi at tabon alimburo Ragayan at top-top hinaya o di tabon at ibulok kita kawilan ng inalan niya at tulog-tuwarin amoy at tabon anpalit tabon at umumoy Sinahgangan o dikanan na lunuan at nukituman niya buwan at luluan niya kayangan arbayang bang gumunot adamugang pakayawan himaway pokopay Tabon at dulagan hinayat tabon at bahawit ya tabon at inggilan tabon at duwagin o Dulnungan at tungod, bunag Diya kinaya. Tuwag-tuwarin o dikan na Tidulnuan. abot o dikan tabot ako o yaruluan at tumod hinayat tun o dikan aginayat o dikan na pinulayan Antun tabon at o di maita biya tabon at kulog yung tabon at piwong hina o tabon at kayapa Bumayuwang at buyugan hinaya ang orat sa pangoya kuwarin at dumudumuya gumangan at dangaw niya damping at iba kanto niya butlong at ibalong hinaya madyang at dawo yung upatan imapat hinaya binyahan binututi magpapor iba lang bang iduluan di anapaon niya tabon hilonong dibang bumidang at tubog hinaya hantun o dikan abot tumili bilang pag-ate yang tuan-tuan o
dekan Nata banut tualit o dekan Hana umialata banut Punas area kami tornawan rom. Gombon daan o dinupun dong anu patawa tutup tayo berapa niya tumbaya ini bawayo imbali o dekan Hana menggigit inurutan inugitong anturan Mudiuman atau ipagadan himbalunan tayawanan diwalan dinampian ninurutan nangol gitong hitongan nga biya kalalagawan hana embangat itu yahay pumanol ayo pumili pumuli ayo way humalangan dumatong buparok adalah dia parok ada oh tahemi hao tuali mahali nande o dekan hana ayo dinulutan nangol gitong matagudat matagu ng baboy daya manudat tawa nung pema ipani ng baboy ya manu ya na imogmog hinan o dekan na ay manu ya kenit kay pano gamung gutuk tutuk bali we unggan yo anan numan ilo kaya pato setayam dinipian o dekan hanabu setayam igno ayo tulong ahon di o di imbali tubod di manggiligit ini yo di ino kaya pano tumbaya Diyomin o dekana dinukun dong anu patawa tutup. Oh dia nak papa mau kali itu at makan juga makan makan gitu jadi Tapi tayo ya, mga ngalong, tinagin na ako. oh ya umah tuwari ka hendak Anay, ito lang pinapit na doktor. Ah, iya. Dali yan. Oh, dali patikok-tikok na tinikok. Tehi na tarang mo mapit.
an odi nuntungan ikabunian an sirit yung ikabunian dan an odi kan hana ikit yung ikabunian iwigan ikabunian ya bukan iwigan ikabunian abot tuan itu odi kan hana sirit yung ikabunian ya bukan ikabunian ab bugawon at pangagawan odi kan manawali duyo na ya bukan ng bugawon at pangagawan abot tuan itu hinagagawag ya bukan hinagagawag ya hinagagawag ya bukan hinagaguluh ya bukan kumpundaan odekan nadinalakan odekan hananun odekan hanamibubu amikahiu hitum badangan odekan hanaiba yang Tuhan nuninulutan anang lugitong ang manubre jadi keluarkan odekan nadimakan ang odi mabubunin naman ng pagi wabi naman ikan nulimakan amikahiu ang madulog yang pinidaya sinaluten bulan di anini bulan ng matago yung iniyari ng odekan hananang dapat ang sinayong yung odi mapat ang makahiyo ang madalong iyang mabububigat yung odekan hanahiindan pun siwawan dan tumbaya dan menggobda nangan hinang kumaya tadinan an amtia dan niya paham ya sinago puni agom dak ago madinang puni hidup dah mulala tubiya wa kunigaya kanan Adiman odekan hanamat muana malugitan dan naman an haut tuari pada dapuhoninan odekan anak pemilinan ga inokron kita hiyo mulong hintu modomni kung nalinan mite mahumlong amite ipugo amite tayan odekan hanagom ondaan odekan narot an odekan hanakahimin odimibuhu an ukabun ngagat iya yung kayo Dito mo ito. Dito mo. When mo dito. Again anong tao? Kampo mo. Den yan na yung den. Naming hamman. Ang rasa na sipo. Kampo mo teman na niya. Ano yaman naman ko na buwan doon ay mabubulan at buwan. Hindi ko itong odekan hana ay ubuan odekan hana ay watiyangan odekan hana ikabunian yawat raw oh hiyawat raw odekan hana binangbang oh hantun odekan dan ikabunian kung kabigat iyangan ya ya ilmu pinangunain na itu tayo bigat man an odekan hana ay tiyaman an odi himawang an odekan hana law bumawing adlaw an odekan hana himiwang an tiyaman ay abot tuwali tun odekan hana hidulugan ya hugan hidulugan ay hiwakaten ya hugan hiwakaten hilaan nagin pamunaya ibong dan iyo tuwali ta odekan hana inulutan an odi inul gitong an odekan hanat odi buhu an odekan hanat tubule tapamuhumura yun an odekan hana ay hungot hipintongan higinangal dito na duha o ya odi dulu di mababubuh ng piliya na pibabaw na linawan ng pagi wabu ya manukti pa niya magbubuhong bitilya tinang mga pinidaya hinalupe o ya hantun iniyamu dahan o dekan hananang upan ng mabubuhan dan simbatakan si bigat dengan mueta yang gobonda ang bibubuhan o dekan hanawar tiyangan o sekana di ay warlaw o dekan hanan ikabun ya Dayang di butun odekan hanami buhubon odekan hanakab bigat at tiyangan Toya od at tuwari odekan na di ay modon kabigat at tiyangan ya gam kabigat at tiyangan Bahir mang kabigat an odetiyangan an odiin muhaol imiragot o hantu mantuarin odekan hanna ay pa na kabigat an odekan hanna imuhaol imiragot
Hantu watuarin o dikan hanag gamhang kabigat imuhaw imiragot. Hantun o dikan hana ay hugang kabigat an o dikan hana imuhaw an imiragot. Gamhang kabigat an o dikan hana imuhaw an o dikan an imiragot. Hantun o dikan hana ay pag-adib ko kabigat imuhaw imiragot. Bukan kabigat imuhaw imirago dia o ikaw kabigat imuhaw imirago dia hantun o di bukan kabigat imuhaw imirago bukan kabigat imuhaw at o di ka imirago o di ka na di mihed o di ka na hebwa o taib bangat man o di ka na hebwa kita huye mang hebwa iham warin hansun o di ka na imoy ang timadakayan ang nalubre tahaw tuwali po po ron ramang kugang gamdarama at nuwanin o di ka na bubu ang bubuham ni o di ka o tahaw tuwali o di ka na ay mikitakit na o tam nakit hingga gamgam na hinodo na o hibwal natin imoy ang katikaan hanakin madami o tapong gamgam na naman katikaan hanapun odon dalam pun odon dalam daniyat tuwal o tibubu bubuhom itun o dikaan hanadulo buat himang mabubu ng piliya di ko mahalin na o di pagi wabu yung manong paniyo mabubuhong bitilya di na kaya pinidaya hinalupe ya paliw ya aya kaya gamot o ya hatut inya mudah nan nahukan an dimiyayo na mabubuhan daniya hibigat o tenganu eta bubu o di bubuhon o di gambonda at agnawanin namin rongahon nan o di imbalik tugon nan tinutyakan yung mong giligid an o di kan hana ay bibubu an o di kan hana wartiyangan yan na alha ang gamgam kabigat yung orang kabigat tadi iya yung kayo bawal hindi Bonda ang panganan to ginapon to adi malit ban ng piliya na pipag mo hinawan ng pagi baboy yung manok sa paniyo mayaya akong bitilya di ka mo kaya pinila hinalupet ulan ng aninito ulan ng matago o di danang mo hukamas katiploban tukuaban ang panganan to ginapon to tukuaban ang matamis balikan di ko maraming andaan sa mga tukuaban ang panganan to ginapon to yayo kayo Magi Indo ng bekat at nga ito na banglat ito na di bata bangkat at Indo na ito wag oo pag ito ng ito wag at hindi naman ako dan Ay,